Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na. Dakgimin ripengrang, ia video-de anga ge·sa video viral ong·gipani gimin ba da·ororo so·so jengjeng ong·enggipani gimin video tariatna gita sikenga ba video tariatan baksa sakantikon mol·molatpana gita sikengamo, je an·ching mija salrangoni nikenga ge·sa video viral ong·gipako, saksa me·chikni dokgipakomo. Saksa ong·ja, baditaba sakrang dokaha. Da·o uan an·chingni YouTuber saksa, YouTuber-san ong·ja, actress-ba ong·amo, Miss Kamiko dokemingna. Uamang an·tangan viral ka·engamo. Da·ode uni gisepon gitalgipa update gitaba ong·enga. Maina da·sipungo gital ge·sa video man·enga. Miss Kamini jean abitangmo, ua aganatenga. Da·ode uamang noktangni gita FIR ka·aha inemingna aganatengamo. Unbaksana ua mija batanggimin salrangoba una skang video tariataha. Je manderangan ia video-ko, dokgipa video-komo, dokgipa video-ko viral ka·enga, ba share ka·rikrikenga, ba social media-rango upload ka·emingna, Facebook-rango upload ka·emingna viral ka·engamo. Ia video-ko bia remove ka·china mol·molatenga. Maina inoba bisong ia video-ko nina nokni mande ong·emingna, noktangni mande ong·emingnamo, noktangni mande ong·jagiparangan badigipa dakemingna kratcha·chakpilenga, badigipa dakemingna, badigipa dake nikengabamo. Uni gimin noktangni mande ong·emingna, ba abigipa ong·emingna bia mol·molataniko dakenga. Ka·sapae jerangan upload ka·enga, remove ka·bo inemingnamo. Dake uni gisepon da·odemo, beben viral ka·chenggipade bisong dokgipa manderangan an·tangan dokemingna, an·tangan record ka·emingna viral ka·aha. Uni gisepon noktangni mande ong·emingna beng·atenga Facebook-o upload ka·giparangkomo. Uni gisepon da·ode nikengamo. Facebook-osan ong·ja, da·ode YouTube-oba video clips-rangko ra·emingna tarianirangko nikenga. Beben iani video-ni tarigiparang YouTuber ong·emingna tarienga. Beben tarinaba nanga, aganatna nanga, skiatna nanga, agandapatnaba nangamo. Indake ong·enggenchimoba, ia video clips-ko ra·gija aganatna man·genchimode nambatamo, maina noktangni mande ong·emingna, ba abigipa ong·emingna video clips-rangko remove ka·na aganenga, YouTube-o maiba Facebook-o upload ka·giparangko remove ka·na aganatenga. Da·ode, unbaksana ua remove ka·na aganata baksana Facebook-o remove ka·na nangabamo. Da·ode remove ka·ani pal, da·ode batesa YouTube-rango upload ka·genchim ong·ode, bate namjabate roangengenmo, uni gimin ka·sapae jerangan video tariatengamo, na·simang sakantian video clips-rangko, ua dokgipa video-ko, video clips-rangko ra·gija tariode nambatgen inemingna angaba angni gita aganatpana gita sikengamo, maina nokni manderang ma·drang maharina Miss Kaminasan ong·jamo, ma·drang maharina bilongen dukni ba kratcha·ani ong·aha inemingna an·ching nikatna gita man·enga. An·chingan chanchi nigenchim ong·ode, bilongen kratcha·agenbamo. Uni gimin ia video-ko man·a dipete viral ka·bajachina inemingna mol·molatpana gita sikenga. Da·ode FIR ka·aha ine aganade aganenga, indiba chu·gimik koborkode man·kujaengamo. FIR-de ka·jok, rim·na man·kuama man·kujaengama, rim·ama rim·kujaengama, uarangkode aganatkujaenga. Indiba FIR ka·ani gimin sandianikode dakgenmo, rim·anikode dakgen inemingna an·ching uienga. Uni giseponmo, an·ching ia video-ni maina doka, maini gimin doka, iani giminde darangba video name man·ja detail-e tariade dongkuja. Beben video tariade bang·ade bang·jok, inditan bang·jok indiba name man·ja talatade dongkujaenga. Indiba an·ching nikna gita man·enga. Da·o Miss Kamini post ka·gipakoba an·ching nikna gita man·a. Ia me·chikde angni nokonide re·angjokchim indiba nokchide songchide re·angkujana inemingna bini post ka·gipako nikengamo. Uni gimin ia post-rangkode na·simang bang·batan nikman·engenok, uni gimin mesokatjawa, indiba on·tisa aganatengasamo taldabatenga. Ia bia indake post ka·a, uni giminsa dokako inemingna an·ching potchibatna gita man·enga. Uni gimin da·ode an·ching nikna gita man·engamo aro da·o da·sipungo abigipani talatani gitade ua me·chikara Miss Kamini nokon anti gittamrangde dongangahanamo, donganga cha·anga inemingnamo. Iako nigenchim ong·ode, anti gittamrang donganga inani gitade, bia unon dongangaha, mai dakangaha, cha·anga, ringangamo. Indiba ja·manode maigenna dokchodangaijokmo, iako an·ching nikna gita man·enga. Beben ripengska, haida manderang bang·batan dike best friend, best friend-ko doka, best friend-ko doka inemingna bang·batan viral ka·enga. Indiba angni nikani gitade ua Miss Kamini post ka·ani gitade, haida bisong una skang ripeng dakade dongkujachimkon. Haida phone gita ripeng daknaba donga, indiba agitalsamo phone-o nikesa, da·oni gita biade maina Miss Kamide YouTube-ba donga, actress, film-ba kal·ani gimin, bikode nikenggenmo, uni giminsa bia ripeng dakna joton ka·akon, uni gimin biaba ripeng dakachimkonmo, indakesa ripeng ong·na gitade, ripeng dakemingna bia re·bachimkonmo. Indiba ja·manode ma dakena namgijaobana ong·angahamo, indiba. Indakemingna ripengrang, anga je nokdangni manderangan ba abigipa mol·molaniko dakenga. Unbaksana angaba na·simangko mol·molatpana gita sikenga. Uni gimin an·ching uamangni dukni somoirango, uamangni neng·nikanirangni somoirango, uamang jerangko aganengamo, uni gimin an·ching uamangni agananirangkoba ma·sichakemingna uamangni agananirangko daknamo. Man·a dipet video-rangko share ka·e rujana, ba viral ka·e rujana. An·ching je ong·aha, ong·ahamo. Uni gimin je video-rangko remove ka·na aganengachim, remove ka·paode namnigen inemingna mol·molatna gita sikbeamo. Uni gimin ripengrang, angni agananirango banoba mistake-rang donggenchim ong·ode, na·simang kema ka·pachina. Uni gimin angni agananirangkode ba ia video-kode inon dontongna gita sika, sakantikon nisoanina mitela.